bafethu kuninzi ndizandazi noba niqalephi. Kodwa nje ngicela uqala ngobhuti abadala. And please do not mind lento engathi imhlotshana apha kwiskipa esam yifluff ijacket ebendinxibile iyashekela. Bafethu ndicela uqala ngoBrajo oSibanyoni kwelacala. Bafethu kunamahimimi okungathi imfonomfono zabo sebezicelile abafana bathi bacela zisondele ngakubo. And ningalibalanga uba uGeneral Khan naye bamthathela iphone wathi xa bezifuna bathi hayi ulate asekwapha ukuthi sezukumadlanga commission. But ke ezezoBrajo uSibanyoni iphone zikwasemapoliseni. Silapha bafethu koBrajo. Nizakhumbula mos into yoba kukhona la prosecutor yayisuspendiwe phansi koba ayizange ifike ngetyala labo kwaze kwastrike off icase yabo. Hayi bafethu, I'm pleased to confirm into prosecutor upliftiwe suspension yayo ibuyele emsebenzini. Ngapha hayi bafethu udle phansi la magistrate sekethathe umhlala phansi. I-last day yakhe yasemsebenzini boku-last week Friday. Sigqithe bafethu ngoba zininzi asimanga. uBrown Mokgotsi bafethu akaqhashanga kuthiwe nje ibail into angazuyifumana. Phansi koba ke phofu kwa umcimbi nditshilo nini mos into yoba umcimbi onokwenza ne-address yakhe for ibail application le yakhe ingathi namehla ndenyuka kaDliphi noMosquito nje awucacanga. Ngapha i-address akabanikeza yona enye ingathi yaseSportini, enye i-address akabanikeza yona ngapha ingathi nje umnikazi indawo kanye uthi nje not apha. Khona nje into engathi njalo. Ndisase lapha kuBrown Mokgotsi bafethu phansi kwala report eseyiphumile kuMadlanga Commission interim report yabheka kuPresident Cyril Ramaphosa. Kunamagama bafethu okuthiwa ingathi sewebhekiswe kubafana abakhulu. Kwathiwa nje khani jonge nje apho ngathi nimele nilungise into enokwenza no J50. So phansi koBrown Mokgotsi ingathi kuzo edwa ama charges. Then kunamagama amapolisa amatsha azobanjwa. Ndinayo list ngiyosaba ukuyibiza. Ndingekayiva ubithini but nje ikhona into ethi ngathi bakhona abasendleleni. Ndithetha mina ke kwelacala laseNational aphi esipoliseni. Hayi ke bafethu ndisese lapha kulomcimbi onokwenza mos neMadlanga Commission bafethu uwarrant officer seyindalo beke donateelwa inkuntshu zemali lapha bese aphako 400,000 imali yakhona. Hayi bafethu niphi esithi yena uzozithengela nje amanoko TikToks izidogs ezisnifayo ke ezinokwenza nezidakamizwa zona ezathi zincedise phi apha esipoliseni. Hayi ke andikho sure ubunyani bale into enzayithetha but akhona amahembe ngongathi ikhona i-coffee machine shop ethe nje hayi ungawari i-coffee machine yona njengoba usithi le imali uzabuyithatha uyothengana nezinja thina sizabe sikunikeza i-coffee machine yakho ngoba bafethu utshilo wathi uyayifuna i-coffee machine yakhe enakadlali. Bafethu ininzi into nje ndinixelela namhlanje uPresident Cyril Ramaphosa ubeke welcome iPresident yaseKenya e-Union Building. Kukhona ntoni i-presidential visit e-Union Building. Ngapha sisanda ukuva into yoba kunominister ongathi oseke no-COVID-19. Andikho sure into yoba lo mcimbi we-COVID-19 yinto ezamanje ukusidistracta phansi kwezidate zethu usuku olukhulu i-30 zikaJune ukwenzela kuzathiwa hayi akumelekanga sibe sendaweni eyi-1 okanye ithini. Ikhona nje into ethi ngathi i-minister seyi-teste positive and ingathi he's in isolation. Hey bafethu njengoba ndisithi ninzi into yenzeke eSouth Africa nje ngapha bafethu nizakhumbula into yoba uSearch Fanny Kosbeke wabalekele eHigh Court for ukwenza nomcimbi webail application yakhe. Hayi akaqhashanga nakhona kuthiwe nje hayi asisayidlali manje lo game yokuba nesiphanana ngamabail lapha into engapheli. So ingathi ngoku nje ziqinisiwe bafethu izinto. Uba kwenzakalana eSouth Africa bafethu namandazi kodwa nje nathi sijongile uba ikhona yona into engathi yes. Angisakhalelanga bafethu, I'm so tempted ukubiza lamagama waba bantu okuthiwa ingathi base listing. Hayi kabanye baxozi ngathi nalo kati somulifi. Hayi ininzi andiyazi nje bafethu. Kodwa nje into engayifuni into yoba andikho good ke kwelocala niyazazi futhi ezinye ivideo zami ziba ndihenze ndiattachana noba xa ngqiba kunixelela into ndivele ndiattache lo mnikazi wayebeke ithetha because andifuni ukuthi ndiye ndani misinform. Kodwa nje yona hayi amagama bafethu akhona. And ndithetha mina ngezikhulu. Izikhulu nje phi esipoliseni okuthiwa ziphi hayi zisendleleni. Ingathi ibhongweni yona kuzamele nje into yoba yithini i-extend asiyazi ithini into yakhona bafethu. Phansi kobujenerali Nhlanhla Mkhwanazi watsho wathi nje kubonakala engathi kuzanyanzeleka kwakhiwe ijele ukweqitha ntoni izikolo right now. The NPA welcomes the decision of the Johannesburg Magistrates Court to deny bail to businessman Brown Mokgotsi. This outcome underscores the seriousness of the charges he's facing, including allegations relating to a staged shooting incident, unlawful possession of firearm and ammunition, defeating the ends of justice, and perjury.
The court found that the interest of justice do not permit his release on bail. Mogotsi remains in custody and is due back in court on 12 June 2026. The NPA remains committed to ensuring that the matter is properly prosecuted and finalized before the court.